Oke, sekarang kita coba mancing lagi ya guys. Coba mancing lagi kita menggunakan umpan katak. Kan sudah pada menunggu, kita langsung aja masih menggunakan joran enak ya. Umpan yang kita gunakan umpan katak sudah hidup, yang disebut foking. Umpannya katak hidup. Langsung kita lempar saja, masih banyak nunggu. Ini cat apa namanya, katak ukuran kecil, size kecil nih. Oke. Berikutnya hapus. Oke, katanya semoga ya. Bismillahirrahmanirrahim. Pakai kasih titiknya nih. Oke, fotonya kita coba di sana ya. Kelihatan nggak? Skip dulu. Allah buatnya. Makannya bro. Enjoy. 5 minutes later. Strike bro. Coba ya, baterai udah mau habis bro, jadi kita hemat.
coy. Ayan. Pati ah. Okay.